Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus tsaminu. Utawi bab kang kaping 8 wal isyruna lan 20 iku fi man'i syurbil khamri, ing dalem mertelaaken nyegah ngombe arak. Kolang diko sapa nabiyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man syaribal khamra fid dunya lam yashrabha fil akhirah. Man utawi sapa wonge iku syariba lamun ngombe sapa man al khamra ing arak fid dunya ing dalem dunya, jawabe syarat man lam yashrabha mongko ora bisa ngombe sapa man ing khamr fil akhirat ing dalem akhirat. Wa qala ndika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa ngeku syariba lamun ngombe sapa man al khamra ing arak mumsian ing dalem wektu sore asbaha mongko manjing esuk sapa man musyrikan hale wong kang musyrik. Wa man uti sapa iku syarabah lamun ngombe sapa man ing khamr musbihan ing dalem wektu esuk amsa mongko manjing sore sapa man musyrikan hale musyrik. Wa qala ndika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al khamru tawi khamr iku umul khabaithi, babone pira-pira penggawe ala. Faman mongko te sapa iku syaribah lamun ngombe sapa man ing khamr lam tuqbal mongko ora den trima apa salate man arba'ina ing dalem zaman 40 yauman apane yauman dinane. Fa in mata mongko lamun mati sapa man wa ya haluti khamr iku fi batnihi si tetep ing dalem wetenge man, mata mongko mati sapa man maitatan jahiliyatan kelawan mati kang bangsa jahiliyah. Khamr zaman kula le maknani arak, sajeng napa malih nggih, dan semua jenisnya, semua perkara yang memabukkan. Kullu muskirin haramun, semua perkara yang memabukkan adalah haram. Teng mriki bahasane khamr, cuma diaplikasikan sakniki nggih bentuknya sudah beraneka ragam. Saiki malah nggolet khamr, nggolet tuak, arak malah angel. Karena pun jarang. Justru kata perangkat memabukkan yang lebih nopo nggih, lebih tajam, lebih ampuh, lebih landep, cara dosisnya lebih tinggi dari sekedar khamr. Zaman mian mabok ya tuak, ciu, bangsa jenis-jenisnya. Sekarang ada bahkan yang bentuknya lebih kecil, diprediksi, dideteksi angel. Zaman kula cilik mbiyen sing jenengane preman mabok ya nyekeli botol nang pinggir dalan. Wah, ngawani botol pinggir dalan. Sakniki tiyang mabok mun mboten ngawani botol nang pinggir dalan. Malah wis ora gagah cara nggawa botol pinggir dalan. Perangkat memabukkan sakniki semakin canggih, jenisnya semakin beraneka ragam. Dan apapun bentuknya itu adalah dilarang oleh agama dan juga dilarang oleh pemerintah. Baik secara hukum negara maupun secara hukum agama dilarang. Wis. Kita kaum santri lah ketone mungkin jauh dari hal-hal seperti itu. Tapi bagaimana dengan keluarga-keluarga kita?
Bagaimana dengan saudara-saudara kita? Saat ini sing jenengane bahasa mantan keren, narkoba itu sudah menjangkau hampir di semua lini. Bukan hanya kelas preman, kelas mafia sing doyan narkoba. Mereka di kalangan-kalangan artis sudah populer. Banyak yang sudah tertangkap dan mungkin ada banyak yang belum tertangkap. Kalangan konglomerat, kalangan wong sugih, kata. Kalangan pelajar, kata. Kalangan wong malih, bahkan di kalangan internal penegak hukum juga ada beberapa yang terkena kasus narkoba. Mulane nggih, kita harus menjaga diri kita dan keluarga kita masing-masing. Carane bagaimana? Nggih, pengawasan yang melekat. Terutama nyuwun ngapunten karena ini dari sing kathah jamaah muslimat sing rawuh nggih. Paling boten anak-anak kita lah diawasi sing temenanan. Mereka-mereka kita lihat berita teng televisi yang bukan pemakai, bahkan mereka yang pengedar. Ketika ketangkep wong tuane rata-rata kaget. Ya Allah, astagfirullahaladzim, kowe le anu. Orang tuanya kaget, di luar pengawasan orang tua. Yang dilihat ketone anaknya, dilihat kayong soleh, kalem, anu, ternyata pengedar. Kulo sering ningali berita teng acara-acara televisi dalu niku sing penggerebekan polisi bangsane lah 86 dan lain-lain dan sejenisnya. Rata-rata ketika ketangkep digeledah ning omahe wong tuane lho rata-rata kaget. Ada yang menangis, ada yang histeris, tapi ada juga yang mencaci maki, ngomai, sumpah serapah dikeluarkan. Kenapa? Karena kurang pengawasan. Rumang sakuan aku jarang tekwai duit dene kayong jajane banter ya. Jangan-jangan loh, jangan-jangan. Karena nyun sewu, dunia khamr, dunia narkoba sudah menjangkau hampir semua lini. Makin iki kula urut siji-siji. Di kalangan pelajar masuk, di kalangan dunia artis masuk, di kalangan konglomerat wong sugih masuk, bahkan di kalangan penegak hukum pun tidak luput dari pengaruh narkoba. Banyak sing ternyata kewenangan terkena itu. Jadi caranya bagaimana? Ya kita lindungi diri kita dan keluarga masing-masing. Diawasi, tapi tidak cukup dengan pengawasan tok. Karena nopo? Kejahatan terjadi itu bukan hanya karena niat pelaku, tapi juga karena ada kesempatan. Nah, mulane sering kula aturke anane pak polisi patroli itu adalah untuk mempersempit kesempatan kejahatan. Ronda Siskambling untuk mempersempit kesempatan kejahatan. Lah, sing untuk mempersempit niat pelaku kejahatan, nggih kita bareng podo ngaji, podo eling-elingan. Niki niatnya sudah hilang. Kalaupun ada kesempatan, kalau nggak ada niat, nggih gak jadi ngerampok. Arep nyolong, arep mabok, ada kesempatan, tapi nggak ada niat, ya nggak terjadi. Ada niat, tapi nggak ada kesempatan, juga nggak terjadi. Dua unsur ini. Makanya nopo nggih, antarane ulama dan umarok bekerja sama. Para penegak hukum, para polisi, para siskamling, patroli keliling, biar mereka pelaku kejahatan gerak kesempatannya semakin sempit. Nggak ada kesempatan untuk nyolong, nggak ada kesempatan untuk berbuat kejahatan, untuk mabuk dan sebagainya. Anak pak polisi. Lah kita para ustadz, para kiai, para dai, para kesepuan ngomongi, sebatas ngomongi. Biar apa? Niatnya menanamkan iman dan takwa. Biar niat kejahatan hilang, akhirnya sinergi. Niatnya gak ada, kesempatannya gak ada. Kenapa? Karena polisi siskamlingnya terus berpatroli, ustadz, kiai, dainya, orang-orang yang para kesepuan ngomongi. Jadi akhirnya jeluntrung melaku bareng, berjalan beriringan. Jerene Bang Nabi, kejahatan terjadi bukan hanya karena ada niat pelaku, tapi karena ada kesempatan. Nah, para penegak hukum biar mereka menjalankan patrolinya supaya mempersempit kesempatan. Kita yang ada di sini juga menjalankan misinya biar mempersempit niat-niat para pelaku kejahatan. Teng mriki dawuhe Kanjeng Nabi, al-khamru ummul khaba'is. Sumber dari semua kejahatan adalah minuman keras. Bahkan ada satu cerita ketika anak wong ketangkep karo penjahat, dipaksa
untuk melakukan satu kejahatan, milih. Apa milih mateni wong, apa milih zina, apa milih mabok. Wes. Dari ketiga ini, ketika ada 2 orang ditangkap, laki-laki perempuan, dipaksa. Kamu pilih mana? Angger ora gelem tek pateni. Wes, arep milih mabok, apa milih mateni kancamu gie, apa milih memperkosa kancamu gie dengan berzinahan. Pikirnya si orang yang tertangkap tadi. Lah ya sing daripada nyong mateni hukumane nah cara nang akhirate mangko talam mukminan muta'amidan fajaza'u jahannam. Meteni gue. Daripada nyong merkosa, engko malah wah urusane dawa banget gue. Kayaknya sing paling ringan mabok lah. Akhirnya dia terima tawaran. Daripada nyong dipateni sudah saya pilih satu. Dianggapnya yang paling ringan, dia pilih mabok. Minumlah khamr, terjadilah mabok dia. Begitu dia mabok, dia tergiur dengan pasangan perempuannya tadi. Akhirnya ora gelem dijagal sing maune kowe malah diperkosa sisan. Diperkosa ngeyel pateni sisan. Jadi al-khamru adalah ummul khaba'is. Rumangsane lah kader mabok tok iki justru berawal dari mabok itulah. Banyak terjadi permusuhan, banyak terjadi pertengkaran, banyak terjadi perzinaan dan seterusnya berawal dari mabuk niku wau. Gimana iki satu hikayat. Ketika seorang tadi yang dipaksa untuk memilih salah satu, wes kowe milih merkosa bocah kiye, apa milih membunuh anak ini atau milih mabok, angger ora gelem milih pateni nang nyong. Rumangsane dia milih yang paling ringan. Pun tetap mabok mawon wis gak apa-apa. Apa yang terjadi? Setelah dia mabok dalam pengaruh minuman keras, dalam pengaruh narkoba, akhirnya nopo bahasa saniki, ngeflay lah. Syahwatnya, libidonya naik. Akhirnya tertarik dengan perempuan tadi. Syahwatnya naik, akhirnya sing cawadul dipaksa diperkosa. Diperkosa ngeyel akhirnya dipateni. Sing karepe milih paling ringan, justru malah paling berat. Mulane bener dawuhe Kanjeng Nabi teng mriki, al-khamru ummul khaba'is. Wa man syaribaha lam tuqbal sholatuhu arba'ina yauman. Nginum khamr salate 40 dina gak ditampa. Terusane fa in mata wa hiya fi batni mata maitatan jahiliyatan. Barang siapa mati dalam keadaan khamresi nang jero wetenge. Kan makanan atau minuman ketika kita minum, kita konsumsi paling tidak selama 6 jam itu masih ada di lambung. Agi mabok mati ya wis niki wau, maitatan jahiliyatan. Sing paling susah sinten, sing paling repot sapa nek cara kula sing paling repot Pak Kayi manggaran wong mabok kok mati. Bar mabok numpak motor knalpote dicopot, bar nabrak jembatan krunggak mati. Akhirnya karo Pak Kayim didusi ya karena anaknya wong Islam dan dia juga ya KTP-ne Islam, disembayangi, dibungkus disembayangi. Giliran arep dikameng kuburan, Kayime pidato. Bla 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 sampai pada endingnya anak isyhad, para sederek niki mayit awon napa sae. Kayimar ngomong kuwi kan gak pati mentolo. Aduh kepriwe kene carane ngomong ya. Para dulur niki mayit awon napa sae. Sing jamaah barang tak saya bingung arep ngomong awon ya ora tegel. Arep ngomong sae nyatane ndak kaya gue. Dadi mulane teng mriki man mata maitatan ja'aba wahya fi batni mata maitatan jahiliyah. Sepindah mali kita jaga diri kita dan keluarga kita, terutama orang-orang terdekat kita. Mereka gak mesti pengaruh narkoba itu gak mesti terus wonge gendoakan. Kadang ndak justru malah meneng diam diri nih kamar. Niki satu warning. Hati-hati para ibu-ibu ketika dua anak bujang SMA balik sekolah kayu teman-teman menyendiri nang kamar. Jangan dolanan narkoba. Sesekali kita tanamkan pengertian tentang bahaya narkoba, larangan agama dan seterusnya, tapi pengawasan juga harus jalan. Karena siapa saja bisa terpengaruh. Jangankan kita yang di luar, sing wis nang jero tawanan, wis nang jero penjara masih bisa memakai, bahkan masih bisa menjadi bandar. Niki saking nopo nggih luar biasanya menjamahnya narkoba. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Al khamru tawi khamr iku jima'ul ismi, kumpulane dosa, wis dosa napa mawon dadi siji teng mriku. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syaribul khamri, utawi wong kang ngombe arak iku mal'unun den laknati. Wa qala Kanjeng Nabi syaribul khamri utawi wong kang ngombe arak iku ka'abidil wasani kaya dene wong kang nyembah berhala. Wa syaribul khamri utawi wong kang ngombe arak iku ka'abidil lata, kaya dene wong kang nyembah berhala Lata wal Uzza lan berhala Uzza. Wa qala Kanjeng Nabi, manute sapa iku syariba lamun ngombe sapa man al khamra ing arak, faqad kafara mongko temen-temen ngafiri sapa man. Bima kelawan barang silema unzila kang den turunaken anzala kang nurunaken sapa Allah Gusti Allah. Nurunaken ngala anbiya ing ngatasé pira-pira nabine Gusti Allah. Wa manute sapa iku salam lamun uluk salam sapa man ngala syaribil khamri ngatasé wong kang ngombe arak. Aw sofahu ta musafahah sapa man ing syaribul khamri ahbata mongko nglebur sapa Allah Gusti Allah ngamalawi ngamale man arba'ina ing dalam zaman 40 apane sanatan taune niki medeni malih niki orang nginum lho ya gak nginum gur salaman karo pemabok karo wong sing lagi mabok niki melu ketularan niki melu kecipratan niki rada medeni nek niki ningali hadis niki. Sing sapa wonge musafahah utawa uluk salam maring wong sing agi mabok wis kepenake. Tamring ala syaribil khamri ahbatallahu amalahu arba'ina sana. Kenapa kok sampai sejauh itu? Teng kitab Az-Zawajir dawuhnya lebih detail lagi. La tujalisu syurabal khamri wala ta'udu mardahum wala tashhadu janaizahum. Dawuh larangane Kanjeng Nabi, ojo ngancani lungguh karo wong mabok, ojo tilik meriange wong sing mabok, ojo hadir nang jenazah wong sing mabok. Lebih parah malih ini. Dadi mulane nggih niku wau lah kula bolak-balik matur. Ummul khaba'is. Dadi sumber dari segala malapetaka gini. Wis to, karirnya akan hancur ketika sudah kenal dengan dunia narkoba. Keluargane, hubungan keharmonisan rumah tangga hancur gara-gara kenang narkoba. Terus pertanyaannya, kenapa kok sampai terjerumus ke sana? Niki sebagian dari penelitian rata-rata mereka nggih ada yang karena frustasi, pelarian, karena dia sering dimarahi sama orang tua, sering dimarahi sama guru, atau karena dia putus cinta, atau dia gagal bisnisnya, atau yang lain sebagai pelampiasan. Sebagian karena itu. Yang kedua ini sing bahaya maneh. Mereka hanya coba-coba, sebenarnya orang waras biasa. Orang yang bukan karena frustasi, bukan orang jahat, ini gara-gara pergaulan akhirnya coba-coba. Lah jajal nyicipi, bahasa desane nyicipi lah. Gur gara-gara nyicipi. Niki saya tanamkan, saya tegaskan, jangan coba-coba. Nek jerene sinten Wakamakola kakak slang, vokalis slang itu 7 dari 10 kepripun 10 dari para pemakai yang 7 adalah berawal dari coba-coba. Mau gur nyicipi lah. Cara bangsane bocah doyan nudut kan nek awalan ukur nyicipi. Dok pertama ndak enak, tapi suwe-suwe ndatuk. Narkoba juga begitu. Ada yang karena frustasi karena pelampiasan, bukan karena sering dimarahi sama orang tua, sering dimarahi sama guru, atau karena putus cinta, atau karena gagal usaha, atau karena yang lain. Pelampiasannya kok ke sana. Banyak yang seperti itu. Yang kedua, bukan karena pelampiasan tapi karena coba-coba. Berawal dari pergaulan. Apa enakan deh gue jajal nyicipi lah. Nyicipi toh awalnya. Lama-lama kecanduan. Lama-lama ketagihan. Jadi mulane gak usah coba-coba. Gak usah penasaran lah. Gak usah kepengin jajal. Ya podo karo kakang santri nih sing dereng kadung doyan nutut lah. Ngerti pun kadung doyan nutut monggo kula mboten ajeng komen lah. Sing dereng kadung doyan nutut gak usah coba-coba lah. Karena rata-rata para perokok sing datuk niku berawalnya dari coba-coba kok. Dan pertama gak enak wong kula miyen anyaran nutut juga gak enak.
Dan ketika sudah terkandung datuk, mau marahin itu sulitnya luar biasa. Jadi kakang-kakang sing dereng kadung tuh yang nudut, gak usah coba-coba. Angger sing wis kadung sis monggo lah wis gedhe iki nyong no komen bukan sing pun kadung. Nek sing dereng kadung niku gak usah coba-coba. Narkoba juga demikian. Ada yang berawal dari hanya sekedar coba-coba. Nyicipilah akhirnya kecanduan dan ketagihan. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yajtami'u, ora bisa kumpul opal khamru arak wal imanu lan iman fi qalbi mri'in ing dalem atine awak-awakan siji abadan ing dalem zaman selawase. Ora jeneng iman wong sing tukang ngombe arak. Dan wong sing tukang ngombe arak ya berarti gak iman. Karena sing dawuh Kanjeng Nabi, tidak bisa berkumpul dalam hati seseorang antara iman dan minum arak. Wa qala Kanjeng Nabi, manutawi sapa iku syariba lamun ngombe sapa man al khamra ing khamr arak hatta yuzila sehingga ngilangi apa khamr ngaklahu ing akaleman. Sing sapa wong minum khamr sampai mabok. Yaktihi mongko nekani ing man sapa syaitonu setan fi duburi ing dalem dubure man. Arba'ina kelawan 40 apane marotan ambalane. Dijimak nang setan ping 40 kok mabok sepisan. Kama yakti kaya le nekani sapa rajul wong lanang imra'atahu ing bojo wadone rajul. Dadi dijimak nang setan iku mabok. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dereng malih ketika mabok satu kali niku jaringan saraf yang terputus itu ribuan. Jadi di otak manusia, nang otak kita itu kan ada jutaan nopo kabel lah, jutaan saraf yang menuju ke otak. Niku ngerti ka mabok niku rantas, kabelnya mipil podo rantas. Semakin sering maboke, yo semakin tek. Mulane tambah mabok tambah nemen, tambah uteke tambah ra jelas. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, la'ana nglaknati sapa Allah Gusti Allah al khamra ing arak. Wasyaribaha lan wong kang ngombe ing arak, wasaqiha lan wong kang ngombeni ing sakhomer, maksude napa nek cara bartendernya, wa bai'aha lan wong kang adol ing khamr, wa mubta'aha lan wong kang amrih adol ing khamr, wa asiraha lan wong kang meres ing khamr, wa mu'tasiraha lan wong kang amrih meres ing khamr, wa hamilaha lan wong kang gawa ing khamr, wal mahmulata ilaih lan perkara kang den gawa apa ilaih khamr, wa akila tamani lan wong kang mangan regane khamr. Niki cara nopo nggih? Cara rentetan yang terkena laknat Allah. Yang pertama khamrnya itu dilaknat. Yang kedua siapa? Peminum. Berarti nek cara teng jajaran satuan narkoba, siapa saja yang akan terjerat oleh pasal narkoba, cara bahasa nang hukuman narkoba nek cara teng mriki nggih kena laknate Gusti Allah sinten mawon. Sing pertama syaribaha, pemakai, pecandu, kena laknate Gusti Allah, kena hukuman lah cara nang pak pemerintah. Yang kedua saqiha. Saqiha niku nek cara teng bar nggih bartender, orang yang melayani sing ngetur-ngetur monggo sami mabok ayo silakan diminum. Niku juga sama kena laknate Allah. Wa bai'aha, wong kang adol narkoba. Napa berarti pengedar, penjual. Ini juga kena pasal laknate Gusti Allah. Wa mubta'aha, sing amri adol berarti sinten? Bose, bandar besarnya. Jadi bai itu berarti sing adol langsung, pengedarnya. Kalau mubta'aha berarti bandarnya. Wa asiruha lan wong kang meres khomer. Meres khomer berarti produksi, pembuat narkoba. Wa mubta'aha lan wong wa mu'tasira lan wong kang amrih meres ing khomer. Berarti sinten? Bose, pemilik pabrik narkobanya. Wa hamilaha, sing pengantar. Berarti napa? Kurir narkoba. Lengkap nih hadis ini. Wa mahmulata ilaih, berarti kendaraan sing dipakai untuk membawa narkoba.
Wa akila thamaniha sing menikmati hasil dari narkoba. Penting termasuk anggar duwite nggo dipangan anak bojone melu kenan. Jadi cara nang pasal narkoba mon niki zaman pasal narkoba dereng dibentuk Kanjeng Nabi pun detailkan ini. Yang kena pasal laknate Gusti Allah barange, pemakai, pelayannya, penjual, bandar besarnya, sing pembuat, terus pemilik pabriknya, terus kurirnya, kendaraan sing dipakai, dan yang menikmati dari hasilnya. Semua kena laknate Gusti Allah. Jadi sepindah malih nang agama dilarang, nang hukum pemerintah juga dilarang. Walaupun kemarin ada sempat mandan anget yang masalah undang-undang sing ciri masalah melegalkan pembuatan ya Allah. Ya semacam nikulah. Saya tidak begitu detailnya, cuma ketika saya amati ternyata hampir sama dengan melokalisasi lah. Ada beberapa daripada nang Kabupaten Dindiana akhirnya dilegalkan di daerah-daerah tertentu sing non muslim. Tapi akhirnya juga dibatalkan kembali. Saya tidak begitu mendalami ke situ, maka saya tidak begitu komen. Ringkese apapun bentuknya dari khamr, baik berbentuk cair maupun berbentuk padat, apa itu pil, atau itu ganja, atau itu sabu, atau itu heroin, atau nopomali dan kawan-kawannya, semuanya dilaknati oleh Allah, dilarang oleh agama dan dilarang oleh negara. Muga-muga kita dan keluarga direksa dari itu semua, Allahumma amin. Al-babut tasi'u bab kang kaping 9 wal 20 lan 20 iku fi fadilatir ramyi. Ing dalem mertelaken kautamane balang manah. Kala ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manutawi sapa ngiku Roma lamun balang sapa man sahman ing jemparing fi sabilillah ing dalem ngluhuraken agamane Gusti Allah iku kaman kaya dene wong atako kang merdekaken sapa man raqobatan ing budak. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimu auladakum as-sibaha warroma bisiham. Alimu mulango sapa sira kabeh auladakum ing pira-pira anak ira kabeh as-sibahata ing ngelangi, waromyalan ing balang bisihami kelawan jemparing. Wal mar'ata lan mulango ing wong wadon al mihzala al napa? Nggih, ing ngantih niku nenun, membuat kain. Ini kita amati ada yang tersurat dari hadis ini dan ada yang tersirat dari hadis ini. Kita ucai satu-satu. Apa yang tersurat? Nggih memang lafalnya, bentuknya, nasnya hadis. Kita kon belajar berenang dan belajar memanah serta belajar membuat kain tenunan. Anak-anak kita supaya dibekali berenang, memanah dan ngantih, nenun. Ini yang tersurat seperti itu. Maka ada beberapa saudara-saudara kita muslim yang agak fanatik dengan ini. Pada latihan memanah, ini loh olahraga syar'i memanah. Ya memang ada hadisnya Rasul dari Rasul seperti itu, saya tidak menyalahkan. Terus pada berkuda, wanita-wanita dilatih berkuda. Jadi ini olahraga zaman Rasul. Sunnah kalau begini, ya memang begitu. Saya tidak menyalahkan. Nasnya hadis yang tertulis begitu. Tapi ada yang tersirat dari ini. Apa yang dibalik dari hadis ini semua? Kita tahu bahwa Rasul hidup dan dilahirkan di daerah Arab yang notabene-nya adalah padang pasir. Seakan-akan kemungkinan untuk banjir itu kan sangat kecil. Ya mungkin tetap ada, ini kemungkinannya sangat kecil. Banyu beangel, kok kon belajar ngelangi. Apa maksudnya ini? Ini adalah yang dimaksud mengarungi, ngelangi, berenang di dalam kehidupan. Kita pada anak-anak kita dilatih untuk berenang mengarungi kehidupan. Bahwa laut itu adalah luas. Laut adalah dalam. Perjalanan begitu jauh. Harus latihan berenang. Mengarungi kehidupan. Disiapkan mentalnya, disiapkan pendidikannya. Sing kedua, warromya bisiham. Dalam hadis lain warrimaya, bisibaha warrimaya, belajar memanah.
Kenapa kau Rasul saat itu ndawi belajar memanah? Karena untuk melawan orang-orang kafir. Saat itu senjata terhebat adalah panah. Bisa membunuh dari jarak jauh. Kalau pedang, tombak kan jarak dekat, perang jarak dekat. Memanah itu adalah senjata jarak jauh. Mriki tengah wonten dawuh wa'idu lahum mastata'tum min quwwah ala innal quwwata ar-ramyu. Kanjeng Nabi dawuh, persiapkan untuk menghadapi orang-orang kafir dengan segala kekuatanmu, semampumu, dan yang paling kuat adalah memanah. Saat itu memang seperti itu. Tapi kalau untuk menghadapi orang kafir di saat sekarang, apakah kita perlu panah? Yo, dianggap perlu ya perlu karena Kanjeng Nabi masih dawuh itu. Tapi ada yang lebih penting dari itu. Kalau misalnya untuk perang, kok saiki nganggo panah, yo kalah dhisik ya musuhe bedil. Berarti belajarnya bukan lagi memanah, menembak untuk menghadapi orang kafir. Nah, saiki bedil kan jarak dekat, ada saniki senjata pemusnah jarak jauh. Pakai rudal, pakai apalagi misil, aman-aman nggih dan sejenisnya. Torpedo dan lain-lain lah, senjata-senjata pemusnah jarak jauh. Sudah semakin canggih malih. Dan lebih hebatnya lagi di era modern, era digital ini, orang-orang kafir dalam menghancurkan Islam tidak lagi menggunakan senjata kekerasan, bukan lagi menggunakan bedil, tidak lagi menggunakan pistol, tapi menggunakan teknologi, menggunakan kebudayaan untuk menghancurkan kita. Nah, bagaimana cara kita melawan? Ya kita harus menguasai itu juga. Nyun sewu. Santri zaman kuno, zaman kemerdekaan lah, zaman penjajahan. Wis santri di samping diwarai nang Mbah Yai, kok diwarai ngaji zaitun, kok imun, koma zaitun, juga diwarai bagaimana ngadepi londo. Karena musuhnya jelas. Mereka nganggo bedil, ya kita nganggo bambu runcing, nganggo senjata sing ditumbak lakak-lakak, dibedil mecicil. Nganggo bangsane kaya niku. Otot kawat, balung wesi, kulit seng, ditumbak lakak-lakak, dibedil mecicil. Bisa mencolot tanpa sudang kaya walang, bisa mabur tanpa suwiwi. Jadi dilatih seperti itu untuk menghadapi londo. Zaman PKI barang kan ampuh-ampuh santri-santri zaman biyen. Jadi cara nggo melatok njotos watu bisa remuk bangsane seperti itu. Karena yang dihadapi orang-orangnya seperti itu. Kita tarik ke belakang. Zaman para rasul, para nabi. Nabi Musa yang dihadapi Firaun. Di era itu yang paling keren, yang paling menjadi gul-gulan adalah para saharah, para juru sihir. Nabi Musa untuk menghadapi para juru sihirnya Raja Fir'aun, Nabi Musa dibekali mukjizat yang untuk melawan para juru sihir. Beda ketika zaman Nabi Isa. Nabi Isa yang keren saat itu adalah masalah perdukunan, pertobiban, pengobatan. Makanya Nabi Musa dibekali keren dengan bisa nambani iki untuk mengalahkan hujah mereka. Tarik ke belakang lagi ke zaman Rasulullah Muhammad SAW. Mereka para ahli sastra. Sastra-sastra Arab dengan nopo syairnya yang luar biasa. Kanjeng Nabi dikasih mukjizat yang namanya Al-Quran. Kenapa? Yang dihadapi adalah orang-orang seperti itu. Zaman penjajahan Belanda, sing dihadapi ngono kuwi yo akhire kan kata tuh zaman biyen ceritane. Ana motor mabur, liwat motor mabure landa dibalang tepes nang Mbah Yai jedor. Ana maning ngukur musuhe bedil kene ngukur nganggo pring dilancipi karena pada wedi. Ya iya wong pring dilancipine dirajah nang Mbah Yai. Maju ngene. Akhirnya zaman sekarang musuhnya tidak lagi menggunakan bambu runcing, tidak lagi menggunakan saharoh, bukan lagi menggunakan tobib tadi. Tapi apa sekarang? Era digital. Nopo? 4.0 nopo 4.0. Zaman-zaman digital. Kita menghadapinya juga seperti itu. Kalau enggak kita kecolongan. Nyun ngapunten. Ketika kita browsing di Google. Bahasa sing desa siapa yang gue ibu ya. Buka internet. Ketika jenengan buka internet, jenengan ngetik misalnya bagaimana hukumnya sholat taraweh mbamane atau bagaimana hukumnya tahlilan, diklik nang kono. Sing jawab iki rata-rata orang yang tidak sepaham dengan kita. Kenapa? Karena mereka lebih dulu dari kita. Wis takon hukum apa lah?
hukumnya ziarah kubur bagaimana? Hampir semua sing jawab ziarah kubur ndak boleh, ziarah kubur musyrik, bid'ah dan sebagainya dan sebagainya. Jadi mulanya jangan coba-coba sama untuk tanya hukum fikih kok browsing di Google. Kedisitan mereka, kita ya diakui atau tidak kalah langkah dengan mereka. Mereka banter untuk dakwah-dakwah di dunia seperti itu. Sing nyun sewu yang tidak sepaham dengan kita. Lah kita baru mulai mulanya nggih ngaji lewat YouTube dan sebagainya untuk bandingi, untuk backingi dari mereka. Karena saat ini nyun ngapunten, ustadz YouTuber yang sudah kondang, yang subscribe-nya sudah jutaan, yang sudah ditonton oleh jutaan orang. Niku rata-rata nggih, ya nyun ngapunten, yang tidak sealiran dengan kita. Lah umpamane nyun sewu saudara-saudara kita yang di luar, yang tidak sempat datang ke pondok, tidak sempat datang ke ngaji nilai lewat YouTube, tiap hari dicekoki dengan akidah yang tidak sepaham, akhirnya nggih katut juga. Kenapa? Karena kita kalah langkah. Jadi mulane nyun sewu akhir-akhir kan mulai kata ustadz dari kita lah, dari kalangan kita sing sepaham, mulai medal teng YouTube, mulai nulis nang internet untuk paling tidak niku untuk membackingi akidah kita. Karena nyun ngapunten kata lho. Saudara kita sing maune nyun sewu ngaji bareng, tahlilan bareng, manakiban bareng, keri-keri menculat. Kenapa? Karena dia itu sering ngaji di internet. Kedisitan oleh mereka. Wah, kayak gue ora kena ge. Kata Ustadz anu begini nih. Hadisnya begini kulo. Wes macam-macam. Maka dari itu kita kalah langkah. Para YouTuber sing sudah subscribe-nya ribuan bahkan jutaan niku rata-rata nggih nyun sewu kula sempat ningali nopo nggih ngecek siapa para ustadz kondang lah di YouTuber sing paling nopo nggih paling kata subscribe-nya nggih mereka. Kadang-kadang dari kita nyun sewu ya ukur nonton tok lah wis ge nggone nonton tok. Ukur sekedar untuk nopo nge-like lah, mejet gambar jempol atau mejet subscribe mong kadang-kadang eman-eman. Padahal itu sangat berpengaruh. Kenapa? Kalau yang banyak subscribe-nya ketika diklik sama buka YouTube yang paling metu ya yang banyak subscribe-nya itu. Ketika kita nyun sewu misalnya mangkin iki, kita akan cari ceramah bulan Ramadan. Sing metu rata-rata orang-orang sing tidak sepaham dengan kita, sing akhirnya nanti madani traweh 20, madani kuno dan seterusnya. Maka dari itu kembali ke hadis sing niki. Ngalimu auladakum as-sibaha waromnya bisiham. Kenapa ada kanjeng Nabi dawuh kok kon nganggo jemparing? Karena saat itu yang terkeren itu. Sekarang musuh kita tidak lagi menggunakan senapan. Musuh kita tidak lagi menggunakan panah, tapi sudah menggunakan digital. Kita jago harus siap backingi, siap berperang melawan mereka juga dengan dunia digital yang sama. Wal mar'atu al-migzala. Perempuan dilatih untuk ngantih. Maksudnya bagaimana? Nggih saat itu keterampilannya itu. Ring kesek pripun? Nggih dilatih ngelangi yang tertulis di hadis, dilatih mana? Dilatih membuat tenunan. Kalau dijabarkan secara luas, yuk dilatih bagaimana untuk menghadapi problematika hidup, mengarungi kehidupan. Dilatih untuk bagaimana melawan orang-orang kafir. Dan yang terakhir dibekali keterampilan. Mulane corot anak-anak perempuan terutama ini ya dikasih keterampilan mulane teng pondok ya anak jahit, anak belajar masak, anak ini, anak itu. Biar ada keterampilan tapi keterampilan yang feminim. Aja keterampilannya kelabasan, cowok wadon keterampilannya kelampilan sing mboten feminim yo kelabasan. Pun. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-ramyu tawi manah ngalal gurdi ngatasé titian iku karomyi kaya dene manah ngalal jihadi ngatasé jihad. Wa qala Kanjeng Nabi manute sapa iku yarud lamun balekaken sapa man asahma ing jemparing ngalal marmai ngatasé nggone manah minal gurdi saking titian kana mongkono niku lahu kademan bikuli kodamin kelawan saben-saben dramakan ajru di rokobatin utawi ganjarane merdeka akan budak. Waqala Kanjeng Nabi, manute sapa iku taraka lamun tinggal sapa man almarma ing nggone manah ba'da ta'aluming dalem sakwise bibinau faqat taraka mongko temen-temen tinggal sapa man sunatan ing sunah siji min sunnati saking kesunahan ingsun. Waqala ngendika sapa Kanjeng Nabi,
manute sapa iku alam-alamon bibinau sapa man arromya ing manah tumataro kahunuli keri-keri tinggal sapa man ing romya falaisa mongko ora ana sapa man ora niku minas saking golongan kita. Nek ningali niki nggih belajar manah maksudnya adalah belajar untuk menghadapi orang kafir. Senjatanya apa? Senjata terkeren saat itu mana? Kalau misalnya dijelentreh nama ning saat niki. Karena senjata sekarang adalah menggunakan makin niki senjata jarak jauh. Akhirnya nggih kita belajar itu berarti bagaimana cara merakit bom, gawe misil, gawe perlu ini belajarnya dari kimia dan fisika. Ya berarti belajar pelajaran kimia dan fisika. Atau mungkin senjata-senjata biologi, ya berarti dari biologi. Apa maning? Enggak, sekarang gunanya yang dipakai adalah digital. Karena mereka menggunakan GPS. Jadi ketika akan melepaskan senjatanya dari misalnya dari Indonesia lah, punya senjata sing paling jarak jauh ke musuhnya ngendi umpamane musuhnya teng Singapura, ya Singapura digolek GPS der malah jedor. Atau mungkin kang Amerika arep ngebom Tinggarjaya, ki wong Tinggarjaya misalnya bal-balane tawuran karo wong Amerika lah apa karo wong Spanyol kan, bal-balan kesebelasan Tinggarjaya karo Real Madrid tawuran. Akhirnya tiang mriko ngeculna bom ngangkana disasarna pas tibane nang ngari Tinggarjaya iki pas. Ono hitungane. Lah, ilmu-ilmu itu nggih ilmu untuk melawan musuh. Nah, kita belajar untuk manah dawuh Kanjeng Nabi karena memanah saat itu adalah untuk pertahanan diri melawan orang-orang kafir. Waqala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Jadi ketika kita kembangkan seperti itu ya gak pati mau itu lagu ilmu dunia yang dawang itu juga untuk melawan peperangan. Waqala Kanjeng Nabi manute sapa iku alam-alamun mulang sapa man pun. Manute sapa iku taraka lamun tinggal sapa man arromya ing manah falyar bismillah wala falen iki mboten ketinggal. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, manutawi sapa iku taraka lamun tinggal sapa man arromya ing balang falyar tam mongko becik bibinawa sapa man. Baleni maning maksude. Waqala Kanjeng Nabi manute sapa iku lamun bibinau sapa man arromya ing manah Sumataro kaunuli tinggal sapa man ing romya fakot ngasoni mongko temen-temen duraka sapa man ing ingsun. Waqala Kanjeng Nabi manute sapa iku roma lamun manah sapa man bisahmin kelawan jemparing fi sabilillah ing dalem ngluhuraken agamane Gusti Allah asoba padha uga ngenani sapa man au akto luput sapa man kana mongkono niku lau kademan apa ajru ait kira batin ganjarane merdekaken budak. Waqala ngendika sapa Kanjeng Nabi ta'allamu padha bibinawa sira kabeh arromya ing manah fa inama mongko temen sedene barang bainal hadafataini dalem antarane titian loro iku raudhatun pertamanan siji min riyadil janati setengah saking pira-pira pertamanan swarga. Lirromi kadhi wong kang balang fisabilillah ing dalem ngluraken agamane Gusti Allah. Kesimpulane bab niki hadis niki jelas Kanjeng Nabi ndhawuhi kita untuk belajar manah. Memanah bagus karena nggih secara teori nggih ada konsentrasi, melatih pikiran, terus menghitung arah angin, kecepatan angin berapa biar nanti titis, konsentrasi itu kan melatih dalam olahraga memanah. Itu bagus. Tapi yang tersirat dari itu, kenapa Rasul belajari kita atau ndhawuhi kita untuk belajar memanah? Karena untuk menghadapi musuh kafir di atas tadi. A'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Ala innal quwwata ar-ramyu. Karena saat itu memang yang paling kuat senjata pembunuh jarak jauh adalah panah. Jadi makanya yang terakhir ringkese belajar manah ngisai. Tapi kita kembangkan bukan hanya belajar memanah. Yang penting adalah belajar bagaimana menghadapi musuh-musuh Islam agar Islam selalu unggul tak terungguli. Al-Babut Talatuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.